الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Geçen günlerde Amerika'dan bana bir mektup geldi. गुज़श्ता दिनों Celsada siz konuşmanızda olaylar beyan ediyordunuz. Nasıl insanlar Ahmediye cemaatine girdiler, nasıl tebliğ vasıtasıyla dahi ve direkt olarak dahi Allah-u Teala tarafından yol gösterir. Onun vasıtasıyla dahi insanlar Ahmediye cemaatine dikkat ediyorlar. İnsanların imanı dahi kuvvetleniyor ve Ahmediye'nin doğruluğu dahi onların kalbine girmektedir. Bütün bunları dinleyince diyor ki kalbimde bir arzu, istek doğdu. Keşke benim vasıtamla bu dünyada, bu bölgede birisi Ahmediye cemaatine girsin. Ben de buna benzer bir mucize göreyim. Belli bir müddet sonra telefonum çaldı. Bir bayan vardı öbür tarafta. Dedi ki ben bir yerden web site'ten sizin telefon numaranızı aldım ve onun için telefon ediyorum. Ben İslamiyet hakkında ilgi duyuyorum ve sizinle görüşmek istiyorum. Dedim ki tamam gelin dedim. Uzun bir yolculuk yaptıktan sonra onun yanına gitti. Kendi durumunu anlattı. Nasıl İslamiyet konusunda ilgi duyduğunu anlattı ve internet vasıtasıyla daha da bilgi edindi. Onun vasıtasıyla onun kocası ve kayınları onlar katı Hristiyan idiler. Onlara muhalif oldu ve onlar öfkelendiler. Kocasından ayrıldı bu sebepten dolayı. 2 çocuk vardır. 2 çocuğu. Onlar dahi mahkemenin kararına göre kocaya vermeye mecbur oldu bu bayan. Fakat doğruluğu bırakmadı ve kocasını terk etti. Diyor ki Ahmediye cemaatinin köşesine gidince Ahmediye cemaati konusunda bilgi edindim ve MTA'yı de seyrettim ve şunu da söyledi ki diğer Müslümanlardan bilgi edindim fakat teselli bulmadım ve her seferinde her ne zaman dikkat edersem İslamiyet hakkında Ahmediye cemaatinin kitabını okumaya benim dikkatimi çekilirdi. Bizim Ahmedi ona anlattı ki geçen günlerde bizim toplantımız dahi vardı MTA'de. Dedi ki evet ben o toplantıyı da dinledim, bu celsayı ve ben şimdi gerçek İslamiyet'e girmek istiyorum. Bu diyor ki benim kızım o zaman onunla konuşuyordu, oradaydı, üniversitede belki okuyordu. Dedi ki celsaya yeni katılanlar, yeni gelenler konusunda bilgi ediniyordu. Resul Ahmediye cemaatine girdiler ve Allah-u Teala tarafından kendilerine yol gösterildi ve bu olaylar anlatılıyordu. Kız diyordu ki, dedi ki ben dedim ki bunlarda biraz mübalağa vardır, hikayeler vardır. Fakat o kadının bu sözlerini dinleyince benim dahi imanım kuvvetlendi. Bu mübalağa değil. Aksine Allah-u Teala insanların kalbini çevirmektedir. Allah-u Teala nasıl insanlara yol göstermektedir. Demek ki bazı okumuş insanlar dahi, gençlerde dahi bazen bu gibi düşünceler doğar. Belki bir olay mübalağa ile anlatılıyor. Ancak unutmamamız lazım. Burada beyan edilen olaylar
लेकिन asla hikaye değil, gerçeklerdir. Yüce Allah tarafından वाकयात estirilen rüzgarın bir örnekleridir ki ben onlara sizin önünüze koyuyorum. अल्लाह की तरफ से चलाई हुई Ona benzer birçok olay vardır. वो चंद नमूने हैं Onlardan सामने पेश करता हूँ. birkaç tanesini alıyorum. ऐसे बेशुमार वाकयात होते हैं Ve celsa için seçilen bazı olaylar dahi orada beyan edilmez. Onun için geçen sene ben dediydim, जो चुने जाते हैं वाकयात वो भी वहाँ बयान नहीं हो सकते. yıl इसलिए गुज़श्ता साल में esnasında dahi ben eğer fırsat bulursam beyan edeceğim. Bazıları beyan edildi, bazıları beyan edilmedi. Bu senenin olayları çok birikti. लेकिन बहरहाल कुछ बयान हुए नहीं हो सके. Kısacası ben şu bakımdan bunları beyan ediyorum ki bizim imanlarımız kuvvetlensin बहरहाल ये बयान ve biz dahi kendimizi muhasebe edelim. हमारे Ne derece kadar aramızda dahi Ahmediye kuvvetlenmektedir. Nasıl biz dahi kendi sözlerimize dikkat etmemiz lazım. Nasıl Allah'tan yol bulmamız lazım. यानी किस तरह Ahmediye cemaatine girdikten sonra. किस तरह हमें भी खुदा ताला से रहनुमाई हासिल करनी चाहिए. Bununla alakalı olarak ben bugün yeni katılanların bazı olaylarından bahsedeceğim. बहरहाल इस Nasıl हवाले से Allah-u मैं Teala onlara yol शामिल göstermektedir. होने वालों के कुछ वाकयात बयान करूंगा कि किस तरह अल्लाह ताला Yalnız ilgi çekici olaylar olarak bunları dinlememiz lazım. Aksine उन्हें सिर्फ हमें bu öyle bir gerçektir ki बल्कि imanı çoğaltmaya sebep olur ve çoğaltıyor da. जो ईमान Kendi durumlarımızı muhasebe etmemiz lazım. Yüce Allah'ın cemaate nasıl davranışı vardır, onun üzerinde Allah'a şükür etmemiz lazım. अल्लाह ताला के Teşekkür etmemiz lazım. सलूक पर Kendi muhasebelerimizi, sorumluluğumuzun hissi इजहार ve onu yerine getirmek için dikkatimizi çekmeli. जिम्मेदारी का एहसास Dünyaya doğruluk mesajını ulaştırmak, onlara yol göstermek. Bugün bizim görevimizdir. दुनिया तक सदाकत का Bu पैगाम bizim पहुंचाना, görevimizdir. इनकी रहनुमाई करना Bu işi yapmak için çaba sarf etmemiz lazım. Aynı yerde bizim ameli durumlarımızı dahi जहां हम Yüce Allah'ın söylediği yol üzerinde yola göre yapmamız lazım अल्लाह ki ताला के बताए हुए तरीके के मुताबिक bizim ameli örneklerimiz yeni gelenlerin imanlarını ताकि daha da kuvvetlendirsin. अमली नमूने Kısacası आने वालों के Yüce Allah'ın yardımı nasıl Allah-u Teala yol gösterir, ben onun birçok örneğini ileri süreceğim. Tunus'ten, किस तरह अल्लाह ताला Garp'ten bir bayan vardır. उन्हें पेश करूंगा. Yazıyor Meniye. यूनुस से एक Ben mutalayı çok severim. Kitapları okumayı. Ben Kur'an-ı Kerim ve birçok İslami kitapları okudum. नैया साहिबा Ancak birçok şeyi anlayamadım. Mesela Suratun Nisa'nın ayeti kerimesi وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا سَلَبُوهُ وَلَاكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ. मसलन सूरत निसा की Aynı şekilde Vefat-ı Mesih ile ilgili diğer ayetler daima benim dikkatimin merkezi kaldı. फातिह मसीह के İsa Aleyhisselam öldü mü yahut gökyüzünde midir diri olarak. Riyazu Salihin'de Deccal'ın vasıflarını okudum ve aklıma geldi ki hayri ümmette Allah-u Teala फिर रियाज़ सालिहीन öyle insanı nasıl gönderebilir? और ख्याल आया Düşünüyordum ki İsa Aleyhisselam gökyüzünde ऐसा शख्स कैसे भिजवा सकता. oturup ne yapıyor? ख्याल आता था Bu düşüncelerden ben perişan olurdum. Sonra Allah-u Teala'ya dua ederdim. Bana yol göstersin diye. Birdenbire bir gün kanalları değiştirirken MTA kanalını buldum. दुआ करती थी. Diğer dini kanallardan değişik idi. Orada bir papaz ile bir Vefat-ı Mesih üzerinde tartışma vardı. Diğer kanallara mukabil इस पर एक पादरी के insanların konuşmaları çok vekar dolu idi. दूसरे चैनल O zaman anladım ki Mesih-i Mevud Hz. Mirza Ghulam Mehmed Aleyhisselam ortaya çıkmıştır. Zuhur etmiştir. Sonra MTA'yı seyrettim ve bütün meseleleri anladım yavaş yavaş. Sonra Allah-u Teala'ya dua ettim. फिर बाकायदगी से Bana ölüm gelmesin. और सारे मसाइल Ben Ahmedi olmadıkça. Sonunda ben biat ederek Ahmediye cemaatine girdim. न आए Bu benim üzerimde Allah-u Teala'nın büyük bir lütfudur. Sonra Yemen'den बैत करके जमात अहमदिया में दाखिल हो गई. ये मुझ पर अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है.
Ramdan Bey kendi biat olayını anlatıyor. Diyor ki ben रमदान Çin toplumunda kaldım साहब अपनी वैद ve क्या लिखते हैं onların iyi insanları olduğunu gördüm Çin'de. Şunu dahi gördüm. Bazı Araplar उनको बहुत onların kötü muamelelerini suistimal ediyorlar ये भी ve देखा onları küfür ediyorlar. Sonra dedim ki कि उसने मामले bu nasıl mümkündür? Bu insanlar और उनको bütün güzel ahlakları ve ameliyle rağmen cehenneme gitsinler मुमकिन है ve biz yalnız अपने sözde Müslüman olmamıza rağmen cennete girelim. वजूद जहन्नुम में जाए Cennetin varisi olalım. Ondan sonra diyor ki ben araştırma yapmaya başladım ve İslami kitapları okumaya başladım. Bu araştırma devam etti. Değişik İslami kitapları okudum ve kanalları seyrettim. Bu arada bir gün tesadüfen MTA'yı seyrettim. Orada beyan edilen deliller o kadar kuvvetliydi दौरान एक रोज अचानक ki onların kuvvetinden ve heybetinden sarsıldım. Bedenim sarsıldı. Öyle oldu ki sanki bedenimde उनकी कुव्वत bir cereyan vardır. मेरा जिस्म काम कर Sonra müstakil MTA'yı seyretmeye başladım. Onu göre göre ağlıyordum. लगा हो Fakat bilmiyordum ki niye ağlıyorum. मुस्तकिल लेवल की देखने लगा Bu his üstündü ki Allah-u Teala kendisi bu kanala benim dikkatimi çekmiştir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunu anlamak için Allah-u Teala'ya çok dua etmeye başladım. Her seferinde onun cevabı benim bedenimin sarsılması ve kalp tesellisi olarak görürdüm. Onun için teselli bulurdum ki Mesih Maud Aleyhisselam doğrudur. Ondan sonra सूरत में मिलता Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eserlerini okumaya başladım. हम सच्चे हैं Benim sorularımın çoğunun cevabı oradaydı. Ondan sonra diyor ki ben biat ederek cemaate girdim. Cemaatin parçası haline geldim. Sonra Hollanda'dan Tom Overgül diyor kendi olaylarını yazarken राम साहब ben 22 yaşındayım ve üniversitenin öğrencisiyim. वाकयात 2014 senesinin başında Amsterdam'da उम्र 22 साल Betul Mahmud Camisi'nde biat ettim. मैंने 2014 के शुरू में एम्स्टर्डम में दायमा महमूद में बैत की Dine karşı ilgi duyardım मुझे हमेशा ve belli bir yaşta Allah-u Teala'ya inanırdım. की Fakat belli bir dine benim dikkatim खास yoktu. उम्र में तो खुदा की हस्ती पर ईमान भी Her gün ben hissediyordum ki खास मजहब की तरफ dünyada kötülük çoğalmıştır. Şimdi bu gençler ve onun düşüncesi bizim düşüncelerimizin düşünmemiz lazım. Doğuştan itibaren bazı Ahmediler ve hiç düşünmezler. हमारे Diyor ki her gün ben hissetmeye başladım ki dünyada kötülük çok çoğalmıştır. Bu beni mecbur etti ki कहते हैं मुझे रोज बरोज ben hayatımın gayesi nedir onu araştırmaya başladım. Çok okudum ve insan dostlarıma konusun arasında da bunun hakkında konuştum ve İslamiyet'e benim kalbim çekildi. Bununla alakalı olarak iki Ahmedi dostumla ben konuştum. मेरा दिल इस्लाम Onlarla Nunspet'te cemaat merkezine de girdim. मैं अपने Orada cemaat ortamını gördüm. Ondan sonra anladım ki gerçek İslam Ahmediye cemaatidir. Ve sonra şunu anladım ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam gerçekten bu dünyaya gelmiştir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu dünyaya gelmiştir. मसीह मौद अलैहि Bütün Müslümanlar birliği arıyorlar ve Ahmedi tek cemaattir ki burada gerçek bir birlik vardır. इत्तेहाद की तलाश में हैं Burada gerçek iman tadı vardır. सिलसिला है Ben जिसमें हकीकी और बुनियादी इत्तेहाद है और जिसमें हकीकी ईमान की Halifatul Mesih'e dua mektubu yazdım. मैंने Mektup yazdıktan sonra Allah-u Teala lütfetti. खलीफतुल मसीह की खिदमत İslamiyet'in gerçekliği bana açıldı ve Mahmud Camisi'ne giderek biat ettim. फरमाया इस्लाम की Ben namaz kılmayı öğreniyorum हो गई और मस्जिद ve İslamiyet'e göre hayatımı geçirmeye çalışıyorum. मैं नमाज Sonra पढ़ना सीख रहा हूँ पाक पाक Selamet Bey vardır Kırgızistan'dan. फिर Diyor ki सलामत साहब हैं cemaatin başkanıdır. Ben किर्गिस्तान से çalıştığım yerde कहते हैं benim bir bayan iş arkadaşım vardır. Hristiyan idi. जहाँ Onunla din konusunda fikir teatisinde bulunurdum. Konuşması esnasında bana dedi ki kendi साथ मजहब dinim konusunda ben teselli içinde değilim. Ona İslamiyet ve Ahmedi cemaati tanıtıldı ve İslamiyet'in esasları kitabı kendisine verildi. Dedi ki din konusunda benim ne kadar sorum varsa onların cevabını bulmuş oldum.
ve teselli buldum ki gerçekten İslam gerçek dindir. Ondan sonra daha fazla kitapları okudu ve İslamiyet'in doğruluğuna imanı daha da kuvvetlendi. Sonunda Kadiyan'a dahi gitti. Biat etti ve şimdi vesiyet nizamına dahi katılmıştır. Sonra Hollanda'dan Ercan Hristiyan idi. Kendi kubulunun olayını anlatıyor. Allah-u Teala ile benim alakam ve onun sevgisini arıyordum daima. Fakat Bible, Kitab-ı Mukaddes bana doğru yol göstermedi. Bir gün evden çıkmadan önce ağlayarak Yüce Allah'a dua ettim. Ya Rabbi, Hakk'a doğru bana yol göster. Ve öyle bir zat ile beni görüştür ki o beni seninle görüştürsün. Bu Hollanda'da kralın yaş günüydü. Herkes dışarı giderek kendi masalarını kuruyorlar. Daha bir saat dahi geçmemişti ki ben Ahmedi cemaatinin kitap masasından geçtim. Orada bir Ahmedi ile karşılaştım. Cemaati tanıttı bana ve diğer cemaatin literatüründen başka İslami usul ki felsefi, İslamiyet'in esasları kitabını verdim. Ben eve gidince bu kitabı okudum ve hayatım değişti. Hemen anladım ki bu kitabın yazarı küçük bir insan değil. Allah-u Teala tarafından bilgi edinmiş bir insan böyle bir kitap yazabilir. Ve İslam gerçekten doğru bir dindir. Ondan sonra ben Hollanda toplantısına ve Almanya toplantısına katıldım ve bu toplantı benim üzerimde çok büyük etki yaptı ve ben anladım ki bütün bunlar benim dualarım cevabıdır. İnkar yeri kalmamıştı benim için. Almanya celsası esnasında biat ederek cemaate girdi. Libya'dan Hala adlı bir bayan diyor ki Libya'da Kazafi'nin hükümeti devrildikten sonra ben Allah-u Teala'ya çok dua ettim ağlayarak. Ya Rabbi, İmam Mehdi'yi gönder şimdi ki durumu düzeltsin. Ondan sonra birdenbire ben kanalı değiştirirken Amtiye'yi gördüm. Orada Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın resmini gördüm. Benim dikkatimi çekti. Ben o kanalın değişik programlarını görmeye başladım ve anaçlarını anladım ve bu olay bir sene kadar da uzadı. Ondan sonra ben karar verdim ki hiç geciktirmeden hemen biat etmek lazım. Sonra diyor ki bana mektup yazıyor. Benim imanım kuvvetlenmesi için dua edin. Sonra Abdullah Bey bir yerde şofördür. Ben evleneli 2 seneden fazla zaman geçmişti. Evladım yoktu. 2 sene önce ben Ahmediye cemaatinin ismini daha yeni duydum ve İmam Mehdi'nin zuhuru benim kulağıma gelmişti bu haber. Ben evlat için dua ettim. Ya Rabbi, eğer gerçekten Mehdi zuhur ettiyse, Mirza Ghulam Ahmed doğru İmam Mehdi ise o zaman bana evlat nimetini ver ve Mesih Muhammed'in kölelerine girmemi bana nasip eyle. Diyor ki Allah-u Teala benim duamı kabul buyurdu ve benim karım hamile oldu ve şimdi benim kızım vardır. Ondan sonra Ahmediye cemaatine girdi. Eğer bir yerde teselli bulmuyorsa bazı kimseler fakat hakkı aramak istiyorlarsa ve Allah-u Teala'nın önünde eğer dua ederlerse ağlayarak dua edin. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam da söylemişti. Dua edin Allah-u Teala bana doğru yol göstersin diye. Allah'tan yol isteyin. Eğer niyet iyi ise Allah-u Teala mutlaka yol gösterir. Sonra şu yahut bu yolla yahut rüyalar vasıtasıyla yol gösterilir. Ahmediye cemaatinin doğruluğu belli olur. Bazı olaylar vardır. Gambiya Amiri yazıyor rüya olayları. Gambiya Amiri yazıyor ki bir yer vardır Gange Kabire'nin bir dostu dedi ki Ahmediye cemaatinin mesajını duyduğumdan beri onun iyi gördüm. Sonra cemaatin karakteri etkileyiciydi fakat daima
हमेशा अच्छा hayret ederdim. Neden अफराद जमात का किरदार Müslüman ulemalar Ahmediye muhaliftirler? ताज्जुब होता है Bu olamaz ki bunlar hepsi yanlış olsun. Onun için Ahmediye cemaatinin iddialar konusunda şüphe içindeydim. हो नहीं सकता। Birisi bana dedi ki इसलिए जमात muameleyi Allah'a havale et ve dua et ki Allah-u Teala sana yol göstersin. मुझे मशवरा Ben dua etmeye başladım. मामला Bir gece rüyamda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm. रहनुमाई फरमाई। Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki gel benimle birlikte yürü. O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte birçok insan vardı. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanındaydım ve bir çölü kat geçtik. Gittiğimiz yerde सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम bazı insanları gördüm. Ben onların yanına geçtiğim zaman करके जिसका onları tanıdım. Bunlar Ahmediye cemaatinin üyeleridir. जब मैं इनके लोगों के करीब Sanki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki taifeyle birlikteydi. İlk önceki taife sonra ikinci taife. Bu rüya vasıtasıyla Ahmediye cemaatinin doğruluğu açıldı bana ve और दूसरा बात और biat ederek Ahmediye cemaatine girdim. ताकत वादे हो गई। मैंने ख्वाब मिशन साहब को सुनाई और बैत करके Tebliğ dahi yapar. Onun vasıtasıyla birçok insan Ahmediye cemaatine girdiler. Sonra Heyeti'nin muballiği diyor ki कई लोग इनके bizim bir yeni nev mübayi anlattı. हेटी के मुबल्लिग हैं, कहते हैं Cemaat konusunda araştırıyordu. मुबाए 2014'sinin ikinci haftasında rüya gördü. बात के बारे में तहकीक कर रहे Bir gün vardır. फरवरी 2014 Çok apaydındır हफ्ते की बात है। ve güneş çok yakın olduğu görülüyor. एक दिन है जो Aydındır. है और लगता है Birdenbire büyük deprem oluyor. Bundan dolayı göz göre göre सूरज बहुत bütün evler yıkılıyor. अचानक बहुत शदीद जल्द Onun evinin bir kısmı da yıkılıyor. से देखते ही देखते तकरीबन Bundan dolayı aklına geliyor ki ben giderek Ahmediye merkezini göreyim. Rüyada merkezi doğru yürüyor. आता है Yolda her tarafta berbat olmuş evler var. बाद में ही घर İnsanlar bağırıyorlar. Ahmediye merkezine gidince हर तरफ görüyor ki misyonun merkezi tamamen sağlamdır. दिख रहे हैं Ve Muballik ve diğer Ahmedilerle birlikte तो देखते हैं कि मिशन की इमारत ev dışında durarak konuşuyor. साहब बाज दूसरे अहमदी अहबाब के Beni görünce diyor ki gelin साथ घर से बाहर खड़े होकर denize gidelim. Denize gidince orada bir kayık vardır beyaz. Bütün Ahmediler o kayığa biniyoruz. हम सब जब पोर्ट पर पहुंचते Orada daha önce dahi Ahmediler vardı. हैं खड़ी होती है Ve biz o büyük kayıkla vasıtasıyla yolculuk yapmaya başlıyor denizde ve ondan sonra rüya bitiyor. Diyor ki ben kalbime girdi ki şimdi eğer necat varsa Ahmediye vasıtasıyla olacaktır. Böylece cemaat beyat ederek cemaate girdi. Sonra Avustralya'dan bizi muballik yazıyor. Bir Sih dost फिर ऑस्ट्रेलिया tebliğ yapıyorduk ona. Avustralya celsasına girdi. Çok araştırmadan sonra bir rüya vasıtasıyla Ahmediye cemaatine katıldı. जलसा Diyor ki शामिल हुए काफी तहकीक के बाद एक ख्वाब की बिना पर उन्होंने अहमदी को bana telefon açtı. कहते हैं Sesi ağlamaklıydı. Konuşmak zordu kendisini. Ağlıyordu. फोन किया Anlattı. आवाज बड़ी 3 gün önce ben rüya gördüm. Ben öyle bir yerdeyim ki orada çok karanlık vardır. O karanlıktan dolayı ben çok üzgünüm. देखा Sanki ben nefes alamayacağım. यहाँ बहुत Canım çıkacak. इससे देरी की वजह Ben nasıl bu karanlıktan çıkacağım diye düşünüyorum. Bu arada karanlıkta birdenbire nur doğuyor ve karanlık nura dönüştü. Sonra büyük bir zat benim önüme gelerek durdu. Ve dedi ki bu karanlıklardan çıkmak istersen elimden tut. Elini bana uzattı सामने आकर खड़े हो गए ki benim elimi tut. Ben onun elini tutar tutmaz gözüm açıldı. 2 gün perişan kaldım. Bu ne bir rüyaydı. Sonra o zat benim zihnimden çıkmadı. मैं 2 दिन Aynı gün muballik ख्वाब थी onu çağırdı और वो बुजुर्ग मेरे जहन से ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ve halifelerin resimlerini gösterdi. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın resmini gördü. Dedi ki bu zat idi bana diyordu ki benim elimden tut ve karanlıktan çıkacaksın. Bu zatı ben rüyada gördüydüm. Mali'nin muballiği yazıyor. Bir şahıs telefon etti ve dedi ki ben bugünden beri Ahmedi oluyorum. Lütfen benim biyetimi alın. Ona sebep sorduk. Dedi ki Müslümanların şu durumdan dolayı
Ben hiçbir fırkaya girmek istemiyordum ve Kur'an-ı Kerim ve hadis kitaplarını okuyarak mümkün olduğu kadar ona göre amel ederdim. Fakat Müslümanların bugünkü durum benim kalbimde durumdan dolayı kalbimde bir vardı ki Allah-u Teala bu dini bu durumda bırakmayacak ve Mehdi mutlaka zuhur edecek. Şu arada birisi İmam Mehdi, ben İmam Mehdi için dua ederdim. Dün gece ben dua ettikten sonra uykuya daldım, rüya gördüm. Ay ayrıldı gökten ve yeryüzüne geliyor ve yaklaşa benim elim üzerinde geldi. Oradan ses çıkıyor ki Mehdi geldi ve ağlayarak insanları çağırıyor. Sonra diyor ki sizin radyonuz aynısını söylüyor zaten. Cal Mehdi, Cal Mehdi. Mehdi geldi, Mehdi geliyor. Onun için bir şüphe yoktur ve ben biat ediyorum. Yine Kurakari Kasini Suma Bey diyor ki bir Ahmedi dostum Muhammed Bey tebliğ yapıyordu bana. Ben teselli bulmuyordum. Ben durmadan dua ederdim. Ya Rabbi bana doğru yol göster diye. Bu arada ben rüya gördüm. Çağrıldım doğru yoldur. Ben teselli buldum ve Allah-u Teala biat etmemi bana nasip etti. Biat etmem. Sonra Almanya'dan İbrahim Bey bana yazıyor. Cemaat ile tanıştıktan sonra ben MTA'yı seyretmeye başladım. Bundan sonra ben Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğu hakkında dua ettim ve istihareye yattım. Bir gün istihare namazından sonra ben rüyada Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı gördüm. O kendi çevrenden çıkmıştır. O çevreden nur fışkırıyordu. Ben ihram içinde kendi evinin kapısında duruyordum. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kendi elini beni başımın üzerine koydu. Ona arz ettim. Sam'an ve ta'atan. Ondan sonra uyandım. Yani ben sizin sözünüzü dinleyeceğim ve itaat edeceğim. Ondan sonra benim kalbim açıldı. Şerh-i sadr oldu. Sonra Mısır'dan birisi diyor ki ben Mısırlı bir gencim. Bir sene önce MTA vasıtasıyla cemaat ile tanıştım. Ve Naciye Firke'yi ben anladım. Benim biatimi kabul edin. Diyor ki bir gece ben rüyaya ağlayarak istikamet için bir nişan, bir delil istedim. Rüyada kendimin bir mecliste olduğunu gördüm. Orada diyor ki bana diyor ki seni gördüm. Sizi gördüm. Ve siz bana bir yüzük verdiniz. Orada bir ayet-i kerime yazılıydı. Ben uyanınca çok mutluydum. Ve bu rüyanın doğru olduğunu gördüm ve sonra Sierra Leone'dan bir muballik yazıyor. Kenema regionundan uzak bir cemaat, Tongo Field adlı bir cemaat var. O cemaatin bir köyünde Ahmediye cemaatinin bir üyesi yoktu. Onunla bitişik cemaate güzel bir ahlaka sahibi olan bir genç vardı. Geleneklere göre ona taç giydirdiler. O diyor ki ben taç giydiğim zaman rüya gördüm. Küçük bir büyük cemaate gitmek istiyorum. Ses geliyor. Eğer dua kabul ettirmek istiyorsan ve Allah ile alaka kurmak istiyorsan küçük camiye git. Küçük camiye gittiğim zaman görüyorum ki benim babam o camidedir. Ve bana diyor ki oğlum bu Ahmedi cemaatinin camisidir. Eğer Allah-u Teala ile alaka kurmak istiyorsan yalnız bu camiye gelerek namaz kıl ve irtibat halinde kal. Diyor ki bu rüyadan önce ben cemaat konusunda bilgi edinmemiştim. Hiçbir şey bilmiyordum. Sonra sormaya başladım. Burada Ahmediye cemaatin bir camisi var mı? Adamın birisi bir cami hakkında bana yol gösterdi. Oranın muallim ile irtibata geçtim ve biat ederek cemaate girdim. Asıl ihlastır. Çoğukluk değil. Allah-u Teala'nın lütfudur. Allah-u Teala kiminle birlikte ise. Onun için demek ki Müslümanların bütün fırkaları bir tarafta ve Ahmedi cemaati bir tarafta.
buna dahi dikkati çekildi ki çoğukluğa bakma, şuna bak ki Allah-u Teala'nın yardımı hangi taraftadır ve dua kimin duası daha fazla kabul ediliyor. Gambiya'dan bir adamın birisi yazıyor rüyasından bahsederek, bir gece ben uyuyordum, rüyada adamın birisini gördüm, o geldi ve elinden tuttu ve selamun aleyküm ve rahmetullah dedi. Rüyada ben onu tanımadım. Sonra insanlara sordu, bu kimdir? İnsanlar anlattılar, dediler ki Muhammedi cemaatinin imamıdır. Sonra ben uyandım. Ertesi gün sabahleyin bu bizim misyonumuza geldi ve bizim muallim ile rüyasını anlattı. Bizim muallim MTA'yı açmıştı. O zaman benim cuma hutbem MTA üzerinde vardı. Diyor ki beni görür görmez dedi ki dün gece bu zat benim rüyamda gelmişti. Sonra Ahmediye cemaatine girdi. Böylece. Naib Nazır Davet Elallah Kadiyan diyor ki burada Hanuman köyünden Mocam Vali bir belli müddet önce bir rüya gördü. Ölü bir çocuk var. Ona diyor ki sizin yanınıza 4 kişi gelecek. İslam dini konusunda size bilgi verecekler. Siz onların sözünü dinleyiniz ve onlarla birlikte olun ve amel edin. Biz Lal Din'in evine gittiğimiz zaman Ahmediye cemaatinin mesajını verdik. Bütün sözler dinledikten sonra dedi ki sizin gelmenizden önce Allah-u Teala bana bilgi vermişti. Ben sizi bekliyordum. O ve onun oğulları ve bütün ailesi biat ederek cemaate girdiler. Kırgızistan'ın insanları lokal cemaatin vardır. Orada Nev Mübahi beyan ediyor. Bahadur Bey 1998 senesinde ben ikindi namazını kılıyordum. Selam vermeden bir müddet önce keşif durumuna girdim ve benim sağ kolumda Kur'an-ı Kerim'in Yunus suresinin bu ayeti okundu. Vallahu yadu ila daris salame ve yahdi men yeşâ ila siratim mustakim. Allah-u Teala selamet evine çağırır ve kime isterse doğru yol ve yola hidayet eder. Ondan sonra diyor ki bana anlatıldı ki bu ayetin detaylarını Hindistan'dan birisi gelip sana anlatacak. Ondan sonra bu durum yok oldu. Namazdan çıktıktan sonra ben hayret içinde kaldım. Bu nasıl bir durum oldu ve bu niye böyle oldu? Çünkü ben o ana kadar Hindistan'ı dahi bilmiyordum. İsmini dahi duymamıştım. Sonra Kırgızistan'dan Rusya'ya gitmem gerekti. Buraya gelince bazı dostlarla karşılaştım. Onlar Hindistan'dan idiler. Ama cemaat konusunda bir şey bilmiyordum. Onlarla dahi konuşmadım. Yalnız iş sözleri oldu. Sonra yavaş yavaş dini konusunda bilgim çoğaldı. Bir gün geldi ki ben Ahmediye cemaatiyle tanıştım. Ve bana Allah-u Teala'nın lütfuyla cemaati kabul etmem bana nasip oldu. 2012 senesinde biat ederek cemaate girdim. Allah-u Teala bu ayetin detaylarını anladım. Çünkü Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın alakası Kadiyan'dandır. Allah-u Teala onun için bu imamı kabul etmem ve cemaate girmemi bana nasip etti. Ve Hindistan'dan bu gelen benim için hidayet ve selamet sebebi oldular. Bizim müballik Chandrapur, Maharashtra, Hindistan'dan yazıyor. Burada bir kasaba vardır. Orada Şeyh Kadir'in karısı Sultane Begum uzun zamandan beri Ahmediye cemaatine aşırı derece muhalef idi. Bir Andhra Pradesh'in bu ailesinden idi. Evlendikten sonra onun kocası Şeyh Kabir Bey Ahmediye cemaatine girdi. Bunun üzerine büyük tufan koptu ve boşanmaya kadar gittiler. Şeyh Kadir Bey Ahmediye cemaatini yer tuttu. Kadir Bey'in söylemesi üzerine biz de ona nasihat ettik. Senin kocan doğrudur, sen de dua et. Allah-u Teala sana bir nişan gösterecek. Fakat kadın zannediyordu ki Ahmediye'den dolayı benim imanım zayi olmasın. Bundan dolayı Ahmediye cemaatinden uzak durmaya çalışırdı. Evde MTA olmasına rağmen
इसी वजह से वो अहमदियत से medeni kanalı seyrederdi. Fakat Allah-u Teala'nın kendi tecellisini gösterdiği bir gün Sultane Hanım bir rüya gördü. Bir büyük zat ona kelime-i şehadeti okutuyor ve anlatıyor ki Kur'an-ı Kerim son şeriat kitabıdır, ona amel et. कि एक बुजुर्ग उन्हें कलमा पढ़ा रहे Diyor ki o büyük zat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem idi rüyada. Bu rüyadan sonra teselli bulmadı fakat yine belli bir müddet için sustu. Sonra belli bir müddet için sonra yine bir rüya gördü. Orada bütün çevrede Ahmediye cemaati yayılmıştır ve kime soruyorsam kendisine Ahmedi olduğunu söylüyor. Sonra yine gördü अहमदियत फैल चुकी ki और जिसे La ilahe illallah Muhammed Resulullah yazılıdır. कि अंडे की जर्दी के अंदर ला इलाहा इल्लल्लाह Bir yerde. Sonra muhalif karısı इस्लाम आ चुका diyor ki rüyada insanlar gerçekten bu doğrudur diyor. Sonra uyanınca biat ederek cemaate girdi. इसके बाद सुबह Bir yumurtanın içinde La ilahe illallah Muhammed Resulullah yazılı olduğunu gördü. Mali'den bir dost diyor ki bir Bange Cara adlı bir zat var köyde. Dedi ki uzun zaman önce bir rüya gördü. जारा साहब Büyük yüksek bir duvara tırmanıyor. के एक लंबे Onun üstüne çıkınca orada birçok çiçek görüyor. O çiçeklerin sağında birçok insan vardır. Rüyada kendisine anlatılıyor ki eğer İslamiyet'i öğrenmek istiyorsan ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i tanımak istiyorsan bunlara katıl. Fakat hiç anlayamıyor ki bundan ne murattır. वसल्लम को पहचानना है Şimdi Ahmediye radyosunu, Nur radyosunu, adı Nur'dur, dinlemeye başladı. Bir gün tekrar rüya gördü ve denildi ki Ahmediye radyonun insanlarıdır, bunlara katıl. सुनना शुरू किया Allah'a girecek, katılacaksın, ulaşacaksın. Ondan sonra biyet etti Allah-u Teala'nın lütfuyla. हो जाओ तो Allah-u Teala bu gibi insanlara yol gösterirse, bu gibi olayları dinleyerek biz doğuştan itibaren Ahmedi olanlar, खुद रहनुमाई फरमाते bizim dahi sorumluluğumuz çok çoğalıyor. हम जो Kendi durumumuzu daima gözetleyelim. Allah ile alaka kuralım. जिम्मेदारी बहुत बढ़ जाती है Kendi ameli durumlarımızı düzeltelim söylediğim gibi. अल्लाह ताला से Daima unutmamamız lazım. Hatırda tutmamız lazım. Bizim tembelliğimiz bizi mahrum etmesin. Allah-u Teala'nın kadiridir. Ahmediye'nin kafilesi inşallah ilerleyecek. न करती जाए Bu ilerlemeye devam edecek. कि अहमदियत Onun için çok dikkat lazımdır. आगे बढ़ते चले Biz dahi daima bu kafilenin parçası olarak kalalım. बस बहुत तवज्जो की जरूरत है कि हम भी हमेशा Diğer kalan öyle olaylar dahi vardır ki Ahmediye aleyhinde fetvalar verilir. Fakat o fetvalar bazen ders vermek için olur. के खिलाफ बड़े फतवे Allah-u Teala öyle olaylar yaratır. फतवे बाज दफा O fetva अल्लाह ताला verenler onlara के इन्हीं फतवों का निशाना onlar aleyhinde işlemeye başlar. Bir bayan var Mısır'dan diyor ki benim babam से हमारे bir İhvanul Müslümin'in खातून हैं जिहाद साहब ile alakalıydı कि मेरे वालिद ve साहब kör körüne ona taklit ederdi. मानव मुस्लिमीन के Ahmediye cemaatinin el-Yazı billah Ahmediye Müslüman dışında olduğunu dair fetva aldılar Darül İfta'dan. Bir gün babam bizim akrabalarımız önünde bize yanlış bir suçlamada bulundu. O zaman ben ağlayarak मेरे वालिद साहब dua ettim. हमारे अकरबा Dua के ettim. सामने हम पर एक झूठा Ya Rabbi lütfet bize yardım et. मैंने इंतहाई Ve bundan ölç al. Bu yalan söyleyerek hak söylediğini iddia ediyor. Dua ettim ya Rabbi इंतकाम ले eğer Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam doğruysa bir mucize göster. मैंने दुआ Diyor ki ben oruçluydum इस्लाम से ve akşam vaktiydi. Televizyonu açtım. Mısır'ın durumu konusunda bilgi edindim. रोजे से Hayret içinde kaldım. जिक्री को वक्त El-Azhar, El-Hazır, İhvan-ı Müslümin İslam'dan dışında olduğunu, mürted olduklarını anlattı. O zaman tekvir arasını anlattım. Dedim ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam gerçekten haklıdır. Mısır'da Camiatul Azher'den olan fetvayı Darül İfta tarafından नाम दर हकीकत हक पर हैं çıkan fetvadan daha üstün tutulur. Babama dedim ki şimdi bak Allah-u Teala tarafından nasıl siz cevap verildi size. Siz bir fetva çıkardınız ve ona mukabil size daha kuvvetli bir fetva verdi Allah-u Teala.
Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam haklıdır, hak üzerindedir ve sen yanlışsın. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki, bir iki gün vardı benimle birlikte, kimse yoktu. Şimdi görüyorsunuz ki insanlar taifeler halinde geliyorlar. Yatuna min kulli faccen amik. Yalnız bu kadar değil. Bunun üzerinde bir haşiye var. Muhalifler çok çalıştılar. Fakat o cümle tamamlandı. Şimdi yeni gelen insan bu ilhamın bir mucizesi halinde oluyor. Delili oluyor. Sonra bir yerde dedi ki Allah-u Teala istemiyor ki bizim cemaatimizin imanı zayıf kalsın. Allah-u Teala kendi lütfuyla cemaatin imanını çoğaltmak için mucizeleri göstermektedir. Allah-u Teala'nın lütfuyla bu silsile daha hala devam etmektedir. Fakat belli bazı insanlar şanslıdır ki mucize görünce dahi ders almazlar. Hakkı tanımazlar, tanımaya da çalışmazlar. Muhalefette ileri adım atıyorlar. Böyle insanlar bir gün kendi sonucunu görecekler. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki Allah-u Teala beni memur etmiştir, göndermiştir. Allah o beni göndermiştir. Muhalifler görseydiler Allah-u Teala tarafından geldiğini anlatıyor. Allah-u Teala'nın yardımı dahi var mı onun yanında, yok mu? Ancak bunlar mucize üzerine mucize gördüler ve dediler ki yalancıdır. Yardım üzerinde yardım, teyit üzerinde teyit gördüler fakat dediler ki bu sihirdir. Ben bunlardan ne bekleyeyim? Onlar Allah-u Teala'nın kelamına saygısızlık yapıyorlar. Allah-u Teala'nın kelamına edep göstermeleri lazımdı. Onun ismini duyar duymaz bunların kabul etmeleri lazımdı. Fakat silahları bırakmak lazımdı. Fakat şimdi bakınız ki sonuç kimin elinde olacak? Dua ediyorum Allah-u Teala bu muhaliflerin sonucunu dahi kendilerine göstersin. Muhammediye cemaatin kafilesi inşallah Allah-u Teala ilerlemeye devam edecektir. Onu daha da hızlı bir şekilde daha ileri gitmesi nasip etsin. Ve biz de daima onun parçası olarak kalalım. Cuma namazından sonra ben bazı cenazeleri namazı kıldıracağım. Gayb, Cemil Ahmet, Gül Yahut Gil uzun zamandan beri Almanya'daydı. İngiltere celsasına geldiydi ailesiyle birlikte. 3 Eylül'de Almanya'ya geri gidiyordu. Yolda Limburg şehrine yakın orada bir iş vardı. Orada olayı geçirdi. Kızı sürüyordu arabayı. O olayda arkadan gelen bir araba hızlı bir şey onu geçmek istedi, sollamak ve ikinci hatta cerite girdi onun arabası ve muhaliften gelen bir arabayla çarpıştı. Bunun neticesinde Cemil Ahmet'in karısı Abdülhamid, onun torunu 11 yaşındaki torunu ve 10 yaşındaki torunu vefat ettiler. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Cemil Bey'in kızı Umda şoför, o ve onun torunu çok yaralı idiler, komada idiler. Şimdi Allah Teala onlara şifa etsin. Şimdi durumları daha iyi. Abdülhamid Bey 15 sene önce Sadr Lajna görevini yaptı Offenbach'ta. Ve Beytül Cami Offenbach'ın temel atma torununa dahi katıldım. Rana Kerametullah Han Mansera amirinin kızıydı. Selamun Aleyküm demek üzerine kendisi elinde dava açılmıştı. Allah-u Teala derecelerini yükseltsin ve geri kalanlara sabır versin.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله